Nyob zoo ib tsoom Hmoob phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus. Ua ntej no thov zam txim los ntawm Xu Nib Xam Lis thiab niam thiab txiv tsev neeg. Hnub no kuv yuav los piav me ntsis txog ntawm Xu Nib Xam Lis. Yuav muaj ob nqe los yog peb nqe hais txog ntawm Xu Nib Xam Lis. Qhov kuv yuav hais tom ntej no, thov zam txim ntau ntau rau ib tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Tsis yog yuav txob thuam yuav cem Xu Nib Xam Lis, tiam sis kuv pom coob leej ntau tus hais li cas los yeej muaj, sau ntawv li cas los yeej muaj txhua nrho lawm. Tiam sis hnub no kuv yuav los hais me ntsis txog ntawm peb tus me ntxhais Xu Nib Xam Lis tus neeg tshaj lij. Cov ntsiab lus kuv yuav hais rau hauv qab no, nws muaj peb nqe. Nqe thib ib yuav hais txog ntawm Xu Nib Xam Lis tus kheej. Nqe thib ob yuav hais txog ntawm peb tsoom Hmoob feem coob. Nqe thib ib ntawm no yuav hais txog rau Xu Nib Xam Lis. Xu Nib Xam Lis, vim yog muaj koj muaj lub laj lim tswv yim zoo, muaj peev xwm, muaj kev txawj thiab kev ntse, peb Hmoob lub npe thiaj nrov thoob ntiaj teb no. Kuv thov ua koj tsaug ntau ntau qhov uas koj muaj peev xwm thiab muab siab rau txoj kev uas koj ua thiab niaj hnub nim no koj lub koob meej nim no vim yog koj ntseeg koj tus kheej. Lub sij hawm koj tab tom tuaj mus sib tw nyob rau teb chaws Nyij Pooj, kuv tus kheej kiag nyob rau teb chaws Nplog no los kuv yeej tau thov Hmoob niam Hmoob txiv, Hmoob pog Hmoob yawg, tswv ntuj tswv teb kom pab txhawb koj kom tau txais tau kev muaj yeej, tau raws li lub siab ntshaw thiab siab nyiam. Nqe thib ob ntawm no kuv yuav hais txog li ntawm peb tsoom Hmoob feem coob uas tsis pom zoo. Vim li cas thiaj li tsis pom zoo? Txij li hnub thaum koj tso daim duab koj tus phooj ywg los yog hluas nraug daim duab rau peb sawv daws neeg ntiaj teb tau pom, tsis paub hais tias yog neb yog phooj ywg sib tham li phooj ywg xwb los yog sib tham li nkauj nraug los yog yuav npaj sib yuav, qhov no yeej tseem tsis tau paub. Tiam sis tsuas tham raws li peb tsoom neeg txoj kev xav thiab kev pom. Vim koj yog peb ib tug neeg Hmoob, koj yog ib tug neeg muaj meej mom muaj koob muaj npe. Peb txhua leej txhua tus, tus hlob tus yau, tej niam tej txiv, tus laus tus hluas, thiaj tsis pom zoo koj mus tham lwm haiv neeg los yog twb tsis yog hais tias khej dub xwb, tsis pom zoo koj mus tham lwm haiv neeg, tsis xav pub koj coj koj lub meej mom muaj koob muaj npe ntawm koj mus rau lwm haiv neeg. Xav kom zoo thiab phem los xav kom koj tau peb ib tug Hmoob, coj koj lub yeej koob thiab koj lub meej mom ntawm koj rov qab los nrog peb haiv neeg Hmoob nyob. Vim peb tsis xav pub kom koj mus poob rau luag lwm haiv neeg, peb thiaj li tsis pom zoo koj mus tham lwm haiv neeg. Yog li ntawd peb yeej tiag tiag lawm, peb yeej tsis muaj txoj cai yuav txwv thiab yuav txiav koj lub neej los yog tus neeg koj xaiv thiab tus neeg koj hlub. Tiam sis xav kom koj ua muam tig los saib qab los saib peb tsoom Hmoob, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij phooj ywg, nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus, tus hlob tus yau, txoj kev cia siab uas txhawb txhawb koj los ua ntu zus. Vim hais tias yog koj mus yuav lwm haiv neeg ces koj yuav coj koj lub meej mom ntawm koj mus rau luag lwm haiv neeg lawm. Yog li no peb txhua leej txhua tus feem coob thiaj tsis pom zoo. Xav kom koj los xaiv peb ib tug tub hluas Hmoob, txawm nyob rau teb chaws twg los puas chawj. Tsuav nws yog Hmoob xwb ces peb txhua leej txhua tus peb tsoom Hmoob feem coob yeej pom zoo, thiab tsoom niam tsoom txiv los lawv yuav tsis tag txoj kev cia siab rau koj mog Xu Nib Xam Lis. Tsis hais hnub no hnub tom ntej xyoo twg hli twg los xav kom koj los xaiv peb ib tug tub Hmoob ua koj tus hlub los yog ua koj tus txiv tsev mus. Xu Nib Xam Lis, yog hais tias qhov twg kuv ho mob hais tau dhau thiab tau tshaj zog lawm los thov koj tus ua muam zam lub txim pub rau kuv thiab. Thov zam txim rau ib tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, qhov twg ho hais tau zoo los peb sawv daws mloog, txawm tsis tau zoo los sawv daws ho zam lub txim pub. Cia lwm nyiaj thiab lwm zaus mam li hloov pauv thiab kho kom hais tau zoo tshaj no ntxiv mus rau yav tom ntej. Thaum nej saib tas lawm thov nej soj qab taug lw thiab nias taub teg thiab nias lub tswb pub rau kuv tus kheej thiab thiaj li muaj siab muaj zog ua rau peb tsoom Hmoob phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus tau saib rau yav no tom ntej yom. Thaum kawg no thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mog ib tsoom Hmoob phooj ywg hmov tshua.